Það verður velkomin aftur í leik 2 hjá Somni og KR. Mér skilist að KR-ingarnir hafi verið first pick í leik 1 og var að vera red side. Það meina Somni og fengur vel í hötu í leik 2 og þeir var ákveð að vera blue side þannig að þetta endaði bara mjög jæmt og fallega. Við erum komin aftur upp eftir smá tækni vandamál. Það ekki tekið okkur mikið. Við getum skoðað að síðan að tjámsleitur sé hvernig þetta kom út. Þetta nokkuð svipað. Ekki alveg samt því að Wukong var fyrst pikkur hérna, Sett og Senna fóru að vera káur. Og ef ég maður rétt þá í síðasta leik tókuði Sennu Tam Kench, gerði aftur þessa leik því að Tam Kench fór allan leiðina því að Somni og fóru bara í varu snotalus aftur, hamingjusamlega. Þetta samt þá power pick farið yfir á káurinn í settinum sem að Somni og fengu ekki að spila. Og Wukong á þá topp aftur með Set Yuan í þetta skipti í junglinu og Graga sínum um borðið, ég fíla Graga sem ég klimur heldur Set Yuan í. Mér finnst það bara einfjöldlega betri. Twisted Fate er áhöfur. Ég held í sig ekki ljúga því, ég var með startan ofnaðina rétt áðan, að Grætt Slots hefur spilað Twisted Fate í fortíðinni, minni mig, ég var með ekki ljúga því, og staðið sákvæmlega því, hann fekk buff hérna daginn, hann bláa hvort hann skýrast í miklu meiri skada heldur seinna í leiknum. Pælingarnir kringu það voru, mun Twisted Fate vilja vera nota bláa hvort þessi seinna í leiknum? Er hann að fara að gera eitthvað í teamfight, ég ætla að gera meiri skafa í staðan fyrir að eigu í slóa eða stönna eitthvað. Því samt að hann tekur niður turna hraðar ímynda mér, minnum mig, það öllu síðan þessi patch kom. Við ekki síðan spilað hann eftir þetta börf, þetta í fyrsta skipti sem við sjáum Twisted Fate held ég bara. Ég ætla ekki að segja öllum deildunum, en ég get örgulega talið á hérna annara hendinni hversu oft Twisted Fate þú sést. En ég ætla að masa að við erum ready, við ætlum að henda okkur yfir í leikinn og sjá hvernig þetta fer allt. Hver er ímyndið sem eru myndanlega í sama hlutnum aftur? Merkilegt. Hanna kóða, hljóðið góða, small í gang, takk fyrir það flati. Og veitum sem hvernig það þarf að stað allt. Í þetta skipti eru að klens á Orionu fyrir þetta lífum svona kit. Sem hún veist klens á Hroll. En ekki klens að tóta á Turbo. Nú þetta sé ógeðislega mikið sísi að fara að koma í smetta honum. Það allt í góð. Og nú á að refsa Sam hér að fara og setja niður hennar vort að það eru fimm á móti einum hérna. Fyrst mótið fyrir yfir og sett á top lane fyrir Nero Angel og þetta er allt ennum byrjun hérna fyrir KR. Þeir hljóta núna temmilega sátti með þetta. Hvernig þetta snýrist hérna? Og þetta er þess að við erum bara að spá í hvort þið geti gerst að ef þú ferð alltaf og vortar á sama staðnum og þú veist að hinn er ekki verið að refsa þér því þeir eru einhverjum til fengsel line-upi eða þeir eru að gera sama sjálfur þá bara færi það inn í rólutum, kíkir bara niður kíkir hann niður gennur rifið og ég hendur þessu vort og við saman þetta næst því gerast í gær þess að voru að lurka í runnum og bíetur þessu og það var Sosa þá sem að út af einhver ástæðu beit ekki agnið og fór í aðra átt ekki þetta skipti ekki frá búinn, sem er alltaf neitað að flassa sem er ákveð fyrir hann núna hef ég á að hugja á skrýmslinu hann var undir síðasta leik skrýmsli, kíkjum skrýmsli ok, hann er að feika assistið á blue buff það engin vort að það er að spáta þetta út þannig að þeir hafa kannski ekki alla hugmynda þá að hann síðan og hann er að feika þetta út og segja setjó hann að byrja á blue og hún fer þá í gromp og ætti að teka bara fullklýrið en hugmyndir kannski svo að þeir eru þá ekki vona að samri kíkja í topplane ég ætla ekki að spáa mikið í þetta, ég ætla bara að sjá hvað samri gerir en að fara að taka úlfarni hérna yfir í blue buffið í level 3 og koma topp að virka ágætlega fyrir á síðast og meina, mér sýnist að púsið sem var þetta í gangi hérna niður og komin aftur með level 2 og hann að fara að lemja skrýmsli hérna fram og tilbaka ái skrýmsli allavega með mana pixels til að koma sér aftur upp en þetta er ansi kunnulegt ef hann Nero fítar ekki þetta skipti þá eru káringar góðir hann líka með first body, þarna kemur vortinn, þarna þetta mætt lane is over Nero getur ekki tapað svo stöðu mér sem er bakkupið frá hauslausu sem að bara fylgjast með sísta leik og segir þannig að ég ætla bara að vera inn á kantinu svona just in case og svolítið óri stendur vinur en ég myndi klárlega veðja fyrir ekkert á Gragas og Sett í þessi 2v2 og núna var einn að ná samir niður í annars skipti en hann getur þetta að segja burtu komið sér út og ansi mikið rompotensial í bóði frá Grenny Slots
Það ekki auðvitað hlutur heimi kannski að pússi orðin undir turt því að hún með hann alveg sæmilega mikið þegar í Því að þú vilt ekki beinlega sem eru kannski út af botti af að það veifi í bóða miðinu sem að myndi þá vera að hrynja í turtnum En Spellbookið í bóðið með fyrir slotsinn sem að Það verður áhverjð að sjá Nefnir teleportið núna, hvað tekur næst? Killpressið, ignite bara Hílið Við vil sjá Hrollos Mac 56 gera meira í að refsa Octopus Toto Turbo Það ekki opast mikið killpotential að koma frá þeim tveimur held ég Toto Turbo ekki komin að punkt þar sem hann óþolandi og ódreymandi Þegar mér líður nú að þeir reyna að læsa niður Octopus og sprengja neyðan heim til sín Láta hann missa stökkun Setja hann aftur úr Ef þau komast ekki bótið jafnir út á leitnum þú veist það held ég Octopus sé bara sáttur Þetta auðvitað opast mikið utility að koma frá báðar hliðum og Þannig að Hrollur og Smeg 56 eru alltaf að geta bara húlta hvernig sem botlinn fer en stundum ekki nóg að koma bara jafn útveli Top sagði það að vera búlja skrýmsli hérna sem að er að fara að missa af þessu kannur hérna nema stökkvinn Hann gerir það og klóka sér burtu, geta saman facebreakerinn og allan skaði hérna, hann er að fara massívan Nei, hann heitt ekki, nevermind, geggjað Gott play, kemur betur út þótt að niður getur ríkjana með passinu sínu Holy moly, skafið frá abanum En það býttar ekki málið, hann ætlar ekki að taka turdið, græð slóss og hauslöks muni sjá það Og þetta er abanin klandir sem ekki með klónin sinn reddi hérna Hann fer upp, hann fer útreinlega Og klónin komin upp Byttu, niður á flagstæðan til að pika og kill allavega þetta var mæstu í gegja Saman tíma botlið, þá kemur presen sem ég var að tala hérna Bað samir komið í gangi, neytti Octopus til að hýla En ekki mikið meira það samt Þetta ekki bæði flöksinni farin út á botlunni sem við sagðum áðan Það á að nota pressunni í það að taka hann niður dregan Mountain Drake, ágætis pick-up Freka tankilið hjá Somnio sem munum geta nýtt hann ágætla hérna í leikkifinu Það kuð líka að vera allt í lagi að taka henni drega snemma, það býður upp á fá sáluna mun fyrr, býður henni bara upp á fá sáluna sáum þeir leikinum gær hvað þeir voru ekki doppast mikið spá í dregunum og ég heldur þeir hafa verið komin upp í max 2 stakk af dregunum í bæðiskiptin þegar að leikinum voru búnir Mér leiði leik eitt eins og KR hefði átt að vinna leikinn nema að þeir bara gerðu allt vitlaust í byrjun Þeir eru ekki að það núna, þeir eru að gera allt rétt hingað til niður og komið 2 kill, það akkur það sem hann vill vera og við einnig eitthvað sem að vilja þetta, hann verður allavega ekki ánómnaður stakkan var ekki til staðar en Þeir eru ákvæmt að setja mitt, þeir eru bara mjög vel settir bot finnst mér Toplin geggja fyrir þá og ég mun fara á Grásin Gragas hvað hann að fara að gera hérna reynlega Ekki verið að finna einhverjum til að koma sér eitthvað nærri level 6 en Spottar göldið þarna verður óvarpun á að loka hann úti sem er þetta sem þannig á að dassi við vegginn hérna en Það hlýtur að vera kýtlaðan fínlitið að flassinn Alla kemur skrætsloss er með gilda spilið þetta gatan Stönnar apan hérna, hendur og spilum á það, hauslaus er að leita það dæfinu Og hann kemur sett með minjóveifu þetta bara eins og þegar hafi verið pantað hérna Það sem apinn hérna stökkvi inn og gera eitthvað harmuðum sem degi hérna fjögur kílkominn eru káir Og þetta er leikurinn sem vildu fá valdi Þegar að spila kringu topplið það líka svín virka fyrir þá Grænslótt sem hann í örgli klandir, Clancy kemur út til að tryggja killiður á Grænslótt Eitt átt og takk við bótið en nóg, Flassið er fallillar komin í burtu frá Nero Angelo Og ég held alveg burtu frá þessu til úr sem get aðeir ekki alveg tilbúinlega gefa hann að leika upp á bátinn Örlítið fór út að nýta hvað Grænslótt sér fyrir að bylda hérna hvað Bildið sé Komið katalysinn Roto Aegis Tanki TF Það kemur ljós Það voru mjög fá play sem fjölluðu í sísta leik Alveg bara alltof fá Þetta var frekar hæguleikur Tók langa tíma Þetta skiptið eru 3 hérna farin á topside Bara, þú veist, næstu þið 1.5 eftir Fyrir neyru og þetta er flest að búið að fara á hann Við getum kýtt á guttmunum bara til að sjá hvernig þetta liggur
3 og 4 á móti tæplega 2000 kalli. Það er svakalegu munur svona snemma. Þeir hafa alla fyrir sig að það er svona pínumunur á bot, þú veist, okkupólsu. Ég vilja hafa meiri og þetta lítur hreinlega bara frekar illa út fyrir Somnio. Það verðist að segja, það samt að reyna að læsa niður grann slossið við þetta, hann ekki með flassið en smakk nærði ekki alveg. Aðeins að klappa hverju mörgum hérna, hauslis eða reddi, ég kom inn í gangi MS Kaskið. Það vantar flass. Það er allir búin að flassi í þessum leik. Hérna á bara að hangsa það á að reyna að ná slossinu niður, núna verður dreslan að lenda. Frá smakk en það var búið að spotta flottu vortana til að sjá sem hann var þarna, akkurat þarna nákvæmlega þannig að það hefði verið mjög stór spurningamerki ef að slots hefði verið að hanga þarna ennþá vitundar samhýra og smakk Káir eru störu saman á það að botlinn sé bara að ganga fínt, það þurfi ekki á að gera því. Það sé að fara að skila sínu þeirra með þess að komna yfir í síðasi. Jæja. Það er verra. Það er ekki gott. Og þeir eru okkur stegar staddir topplinn, þetta er bara hauslis eru að leita einhverju til að ganga. En báði leinir hennar alltaf púsaðir inn, stanslust. Þannig að auðvitað grækar sleipur hann fram og tilbaka að leita einhverju gengur ekkert upp og er örlítið þetta aftur úr í. Ef við horfum bara að síðast, þá var hann örlega þetta eftir hann sem þetta er 1-0-3 búin að taka þátt í öllum killónum hingað til þannig að ég held að hauslu sér sinni, ég nú bara ákveðlega inn við beini Það ósynu boði Nero er komið hérna svolítið djúft inn Það er hann að taka dæfi, kíkjum á mittlegin því að það á að hendur sér undir turnina Nero eru komin en til úr sem kit, erum við sjokku við ready og líkum við bakkupi frá samherra sem er með Últi sig, Gleisaprinsinn getur þið bóðið hérna, Predator búið að poppa við hauslausinn sem að reynda að flaug inn og þú ertu bara að laug út aftur. Þeir eru ekki alveg að fara að ná þessu pleiti. Þrjár og hálfminúti eftir að þrá að pleitum. Skelrún er í bóðið en það eru káeringar sem að stýra tempón á leiknum. Og Somnio sem þurfa svolítið að bregðast við. Gangi bara bótt. Þeir eru um allt síðast í heiminum, lendi bara einhverju, taki hérna. Froskinn út á þessu, hann rútaður, hann verið að dressa hann aftur út á endanum. Nei, þeir eru bara baku, það er að koma teleportið frá Nero Angelus, þannig að koma hérna í bakluna. Þeir fara samt yfir á Octopus sem þarf að flassa og hýla til að koma sér í burtu. Teleportið fyrir sömulegis fyrir Dr. Skýrsla koma inn hérna Nero og er að hlaupa. Hann er hægur, hann er farinn upp í loftið. Últi frá Senu gefur þessan svo stóra skjöldgleysi prins að lendir yfir á. Yfir í komboið sjokku við á þrjá, það er bara ekki nóg. Kannski þeir geggjað, hendir afturinn og abanum aftur inn í þá. Þeir pekku killa og hann Total Turbo flassar inn til að reyna að læsa niður Hroll. Hrollur er tekið niður af Total Turbo sem heldur sér að lífið þöks í gráa lífinu. Og núna eru þeir sprengdir undir turnunum. Doppelkill sem fyrir yfir á Nero Angelo. Og snirtilega gert í þeim. Það var bara ekki sem svona Somnio getur gert í þessu þótt þeir lentu hlutunum sínum bara nokkuð snirtilega. 9-1 fyrir KR. Þeir ætla að sína að leikur eitt hafa verið flúk. Og eitthvað að segja mér að þessi leikur verið ekki alveg jafn langar sem síðasti. Nema að Somnio geti gert eitthvað lýjulega gott hérna. Mjög að segja oft upp á Stóta Turbo að hafa verið rock solid núna í báðarleikurum hingað til. Þetta svolítið snýstu hvernig topplinu þróast. Og þetta skiptið er þetta allt annað leikur. Þetta er ekki 1-8 Nero Angelo Atrox. Þetta er 5-0 set á 12 mínúndum sem er svolítið klikkað. Lengi sem hann láti ekki dreipa sér hérna. Hann er með frosking góðan til að geta sig. Og enda smástund eftir þegar hann á þessu Blades fyrsta plate að fara yfir á Somnio. Þetta er svo mikið gull sem er búið. 8 plays sem er farin yfir til KR og þeir eigin þá sem svo ná nokkur viðbót. Þeir, þú veist, þeir gætu tryggt sér skellunum akkurat núna og færi topp og klára hann. Fikk upp hinn, tvö pleitinn, ásamt turnunum, það væri frekar geggjað. En það vantar að bráður þetta í það, Nero er ekki með teleportið, Nero þarf að fara bótt, að taka mótið sveifið þar, setja pressuna inn. Og þá er þetta mögur bara að fara að vera kannski eitt pleiti viðbót á topplinu og ekkert mikið meira.
Það er aldrei gaman að spila aðeikra sem vill fara í Blade of the Rune King þegar þú bara með kvötla sinn. Þegar þú fær Blade of the Rune King það ógeðislega mikið spæk, sérstaklega þú ert einhver eins og hérna vein að sjálfsvið. Það bara það annað champion innan þú komið með Blade of the Rune King. Það það svolítið í það hjá hrollunum. Og núna kamerar bara með ítaði algjörlega heimdi sinn samherja svo lóð þessi facebreaker hefði verið góður. Og poppa kallar sinni Nero, hvað þetta gera við þetta skjöldurinn þessar svo stór? Sjöttunni fyrir að vera dölu svona kid. Þetta var allavega tvö ulti, þrjú ulti sem þið blæddi í þetta. Fjögur ulti, þið blæddi öllu hreinlega í að læsa niður. En fengu fyrir viki ansi stór sjöttán. Það samt skellum sem fyrir að vera káeringana og þeir heldur sér bara góður að geta bakk út úr sér samherri. Er ekki með lífið í þetta beins, smaklendir hókinum yfir á Toto Turbo. Toto Turbo er svo líla tankisann, rútið geggjað. Ég verður að lúsinu að geta hroll, lúsinu að geta blóða með þess að klensinu algjörlega óþörfu. Og Káir ekki ná að kaupa þessi tíma fyrir grannar slossatakana í turnir hérna botarleginu til að auka kutmunin ennþá meira. Þeir eru búin að missa pleitunum, en grænslóss náðu sér samt, þeir geta poppa skellurinu top eða mid, hvort sem þeir vilja. Turnirinn á top eru að fara að deyja henni eftir smá talandum að deyja, bless, bless, smakk 56. Þetta er heldur skemmtilegri sennilegu fyrir Octopus, en jæja. Hlutverkin snúast algjörlega við þetta. Snabbi fellir við í fjórskipti. Þetta fer að lúka örlítið erfitt fyrir Somnio. Fyrsti þeir þarf ekki teleport late game, hann getur skiptið fyrir hvað sem honum dettur í exostíðan og þarf ekki að vona eitthvað. Bara keira, splippus. Hann fékk þetta buff sem við tölum um. Núna eru Káring búin að taka niður þrjá turna, þeir eru komin með meira, þeir eru næstu komin með 8000 kall í Gullmönn sem er svakaleg. Það er ógeðislega mikið á þessu tímapunkti. Og þeir eru líka bara, mér veist þeir verið með kompið í þetta hreinlega. Það Vombo kombo í bóði frá Somnio, þeir eru með bronsóti hérna, þeir eru með lágtæðni frá Tins og Corruption yfir í nákvæmlega allt. Sjokkuð við dregur fólk inn, Glacier Prison kemur, slóarlega niður, Monkey stekkurinn byrja að spinna. Monkey er bara með tíamat og ekki mikið meira, hann er farið eftir Fates. Ég myndi segja þetta sé ekki Black Cleaver leikur. Ég ekki hrifin að hérna, nei. No sir. Þetta er hins vegar klárlega meðisleikur. 8 stakkar af Darsil, let's go. 7 stakkar af Darsil, let's go. 2 medias, það fyrir. Ég ætla að leggja pöntun fyrir 2 medias. Og þegar Káir taka hennar slag hérna og drega hann, þá fattar, hvernig er 10 stakkar sem bakka upp með 2 medias? Það verður geggjað. Og eitthvað sjötta skilning við þetta er að segja mér í svona skilabúðu framtíðinni, veitum við kaupa 2 medias. Somnio virðist ekki vera alveg tilbúin til að gefa upp hérna Octopus í öllu klandri en það samt frosku til að geta hann. Og smakk bara ekki einn sinni pínulítið tanki. Kerum og bildi boots. Sem að leiður að hlaupa hratt en tíminn fyrir þau að vera góð er hann svolítið bara farinn. Veist, Leinifeis er búið, hann er ekki fyrir að róma neitt og hann er bara gerður úr pappi hreinlega. Sem er slæmt því hann ársann setjó hann á að vera tanki til liðinu. Setti ég hann bara komið minnið til tapa ég á Sindurhöld, það ekki eitthvað sérstaklega mikið. Þessi húk er samt góður innan fyrir ég skal aldrei tala illa rómið, en Tóti Turbo mætti til að geta sinni mann, Tóttur Skrýmsla ætlar að spinna, henda öllum í loftið, yfir í sjokkvíðuð, yfir í kombóðuð, Samherri flosta til að reyna að taka hennu græna slóð, og en það samt Nero og Angelo komin í baklinn sem tekur killið á græn. Á hverju hljófst aftur inn? Hann hljópa aftur inn, Græsloss fellur fyrir vikið en Octopus er að gera svo vel Tóti Turbo og Killingspiri Nero er hvergi að hættur. Aumingja hrollur er ekki alveg saman stað að hann væri í sísta leik. Hann nær alltaf kæti sig í burtu í hérna en eða hvað? Tóti! Tóti er nú hljópað þannig Nero og segir Já, það dregi, ef við takkja dregað. Ég þyrfti að setja upp counter fyrir þessi seríu. Hversu oft Tóti Turbo hefur ultið? Ég hef ekki séð hann ultið einu sinni hingað til. Ég er ekki séð hann hafi ekki ultið. Ég er bara að segja, ég hef ekki séð hann ultið. Og mér skilst það að Bisa Voice er nokkuð gott.
til að koma sér inn baklæðan fólki vel getur hann er á djúka, hann sem svolítið djúpi hérna einn á móti mörgum og mér finnst hann hljóta að falla hérna að gefa killið kannski ekki alveg jæja, samverðu verið allavega meira tanki fyrir vikin og dísin frontlæðan þá til að standa í hárana Nero þegar hann hleypur inn en þeir þurra einhver svör við Nero, það ekki spurning Okkur við kemur út að slóa niður á samt Bissinu góðu, grætslós er bara að fara að drepast hérna Bara er ekki nógu góðu það reist ekki setjú hægna að koma, velkomin Skelvun alltaf gerir sitt að meðan Tóti Turbo 8 vil staka niður hennar Turdoktor sínlega alltaf stökka inn Hann ekki múltisand, hann getur ekki slóað Octopus sem bara labbar einfalli burtu Greysi Bissinu heldur ekki opið Það eru nokkur sekundur í það, of marga sekundur hreinlega Þeir nú komum sér út fyrir viki Treitaflansi fyrir turn, ég held Þetta meiri en nóga gulli sem að káringar sitja á núna og spáum mér maður samt ekki alveg rétt því þeir eru búin að drepast núna og þú veist það mengar ekki sens að fara í Magic núna Því miður Þetta temmilega tanki tvistu feit að koma út hérna miðinni fyrir kannar slot sem búin að skipta aftur í teleportið Það öx ég spellbókinni Bara það næst Bara nú komið til 10 sekundur Dr. Skýnsli eða með teleportið hann gæti alltaf frá sklippu sem vill bakka og kaupa sig eitthvað En þá að vinna í item 1 Þetta gæti samt verið tindafors að koma út hjá honum Á, sýnist það Flott, ég fílaði miklu betur Og hellingur Magic Penny bóði fyrir til þessum við kitum Hérna var einn á læsinu saman hér að sem er bara alls ekki nóg tanki Defensive Glacier Prison ekki það sem hann hefði viljað Sama fyrir Chainy, það komið Teleport líka Teleport komið niður hérna, Græsló sendur úr spilun sínum Og Nero að hlaupa inn að slamma þeim niður Trollu þarf að flassa út en það hefur búið að slóa Blade of the Roman King, Scumbag Smack Leipur beintir í facebreakerinn Sjokkvið er svo nógu gott til að halda til þessum kit nógu healthy hérna Það meina Octopusna að halda í burtu Skrýmsli ekki að vera að læsa niður Doppelkillið fer yfir á hauslausan Græslót, hvað ertu að gera? En restin af káringur sem komin hérna til að taka niður turninn Það meira sem vera að múa hérna í átt Þeir geta ekki tekið bara tveir En Þeir verða ekki tveir mikið leikjur niður og Græslót er að taka niður innhibitunni Þeir munu fara og rölta Kíkja á rúntinn Segja hæfi vinnir sem sem er að taka niður barunni hægt og róla Komðu svolítið ló en tamkist alltaf komin eitt að tanka þetta Og leikurinn algjörlega í höndurum að KR Sem svoleiðis geta pínt somni á hérna Við höfum nett áður hvað Senna ekki sérstaklega góð í að taka niður objectives Hún gerir Mikið skaða, lítið DPS Sérstaklega á Epic Monsters, núna Samir komin inn Það bara over Saint, er smaklegt, 56 Lendersson Húkir nú að gæðum slots, hann omnommaður sjokkuð Gerir ekki nógu mikið og þetta body slam inn í þrjá Slammið beint á hann á hausinn á roll Sem að fellur hérna fyrir viki, doppelkilli komur á Nero Angelo Og það vantar bara eitt gilt kort í viðbóta Samir til að stoppa hann af Facebreaker er nót til að drafa tilbaka til dauða síns Og það KR sem kom út með barunin, KR sem kom út með þrjú kill, KR sem kom út með leikinn hreinlega því það minion veifu boði með einu stykki Super Minion. Það nokkuð gott, þeir eru þrír á líf, þeir eru allra líf, hverju segja. Þeir eru þrír í beisinu, Nero þarf ekki að tanka turnið þetta, gera það samt. En ultin ekki alveg komin upp. Hvað Octopus samt? Hann var ekki alveg að sömu með nótu, hann vill bara fara að taka dregan hérna. Ég hef aldrei heyrt káringna tala saman á Discord eða Teamspeak eða hvað sem þeir Ég ætla að ímynda mér að á þessi tímum fóttið eru menn orðum svo þeir hressir og bara já, kera áfram, kera og meðan eitthvað svona Hörðu við ætlum kannski að taka turninn á topplein og svo náttúrulega dreikja að koma og hann heyrist ekkert í þeim af því að Nero að skellta svo okkarst að vel hann 10-2, þetta alltaf alveg einhvern síðast ekki gúst rétt, ég bara ímynda bara Slagur hérna Krux Nero
Roka gikkurinn en er búinn að stakka ur skildurinn sinni sem er risastór. Trúttum sem nóg gott niður á flansarinn fyrir slammi, það er satt ekki nóg. Og hann deyr fyrir vikið. Og hauslis er að huga að dreikunum hérna langar að sníka hann með að þeir eru alltaf Tóta Turbo. Sem að er alltaf stór og sterkur og maður mun taka tíma að drepa hann ef þeir einu sinni reyna við það. Þannig að hauslisinn er að tryggja þennan dreika nr. 3 fyrir liðið sitt. Hægt og róla. Og þá eru kárekina bara einu dreika frá þeir pikk upp sálanlega góðu. Þeir munu þá hlaupa ansi hratt. Það kemur sér teamfights. Það verður helvítis vandamál fyrir Somni og hvað það eru stórir og bífi menn að fara að hlaupa beint í smett á þeim eftir að hafa hent öllu í þó. Nú ætlum við öll að horfa á elixirinn hjá hauslisum. Sjórsir elixirinn. Og ef það kemur slagur eða byssur slagur, muna eftir því að nota. Við ætlum að horfa þetta og spáa því. Þetta ekki að dæma nema að gleymi því. Sérna hérna komum við bjátt í finnst dags. Þetta er öðruldi skemmtilega leikur heldur síðast. Nálgast óðfluga 100 stakka markið. En 80 stakks hlýtur telast nokkuð gott. Káringar gefast ekki upp á þessum slögum, þarna kemur Abyssal Voice, þarna Káttur fór upp í einn, hauslaus fór Golden Mode til að stoppa Svínsli af, Svínsli þarf að hlaupa inn í burtu inn í basis sitt og það er verið að CJ hérna á topplinu, sjokkuði fer út, það er alltaf lagi, græslósin lokkaði niður, ég veit ekki hvort hann vilja draga niður angelega samt inn, niður á angelega getur sig, nei, ég vil fara afturinn, kannski kemur út að henda hrollinni í turnin sinn nú á að drepa Setjó Anni Samir í fellur hérna, Tóti komið svolítið djúpt inn, þeir eru svo ló hérna, niður og fer inn. Hveður þess að það jörð en það er no pick fyrir doppelkilli Grætsklós mun taka hann síðasta hérna á endanum klænsins hann gott, ekki nógu gott Kili kemur út, AC kemur út, leikurinn er að fara hérna yfir í hendur káhæringarna sem ætla að gera þetta algjörlega að þryggja leikja viðureik og með stæl hreinlega flott leikur sem kemur út frá þeim, allt annað leikur heldur en leik 1 og sjáum bara hvernig leikur 3 fór svo